Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi çöldeyiz. Tatil için gelmiştik ama kaybolduk. Arkadaşlar göl buldum, hemen şişeme doldurup içmeliyim. Çok susadım ya. Hemen içeyim. Arkadaşlar çölde bir yol buldum. Galiba buradan araba geçiyor. Belki beni arabalarına alırlar. Arkadaşlar deve bulduk, araba nasip olmadı. Bu devede çok hızlı düşeceğim he. Arkadaşlar adamların ATV'si varmış. Aldım kaçıyorum. ATV ile kaçarken ATV'nin benzini bitti, ben de eve doğru yürüyorum. Arkadaşlar eve geldim, çok da yoruldum, bir abone ile bir like'ı hak ettim.